Basta. Io ho già detto che volevo fare acqua e sto facendo acqua, perché ragioniamo così. Però ultimamente sono tanto attraverso. No, infatti. E qua è l'unico perché giù a Mossano non lo fanno neanche giù a Madrid. Ah, ok. Aber ich könnte mir zum Beispiel alle nach Mallorca vorstellen, weil, oder am 9. Auch teuer geworden. Ja, ja, ja.